Sovima Village Council pra ajikali bishi bhal example ekta set kuri ase. 2022 pra shuru kuri kena time time te blood donation drive organize kuri ase. Gute village council pra lead kuri kena bosti manu khan itia tak 100 unit nishina khun donate kuri dina ase. Hornbill TV ke kotha kuria homoi Sovima Village Council laga chairman Sebastian Zumvi pra koise tai khan December 4, 2021 Oting incident pichete khun donate kuribole laga importance janishe koise. Aibi etu laga details janibo reporter K Christian Kiholo. Hornbill TV etia ere Sovima Village Chumukedima te ahi kena ase. Aru aji moi khan ekta bishi important issue ekta aru Sovima Village etia ekta issue karne bi bhal khobor ekta karne bi manu tahan ke jani ja ase. Itu to ki ase koile to tahan itu around 100 units to tahan blood donate kuri dia laga village council pra initiative loine tahan eneka blood donate kuri di kene ja la bi huni pa ase. Aru tahan laga ekta main aim to ki ase koile to Sovima Village ke ekta blood donors village banai dibole tahan target kuri ase koise. Aru itu tahan village council pra itu initiative loa to ketia pra shuru hoi jaise koile Oting incident piche te tai khan circumstances ekta ulai jai kene tahan itu dikhia piche te tahan khun to donate kuribo lagia la importance jani kena bosti manu khan tahan sob bi mili kena itia tak almost 100 units to di di ase koise. Mohan tahan ke hoile bi itu la details bi jani kena viewers khan ke hoile bi itu upor janai dibole mon aru dusra colonies villages khan ke bi ekta example yate pra bi lobole karne apni khan ke aji yate ahi kena ase. To sir, mohan ke aji aru time dia karne bishi thanks di ase. To apni khan itu blood donation laga Sovima Village Council pra initiative to kineka shuru kurishe aru when did you realize the need to donate blood? Itu, thank you Hornbill TV for coming. Moi khan ke enia importance di kena ahia tu thank you. Moi khan itu start hua tu 2021 te moi sathi sathini khan kunba pura call paise. Itu Oting incident laga critical case duita referral hospital anise aru tai ekjon tu taila blood type tu bishi rare ase koise. Aru itu ekdom urgently lagi ase. Itu napaile tu bishi digdar hoi jabo enika thaka la khobor paise. Aru itu la blood type tu Naga manu khan la bitor te olop rare ase koa nimite moi kunba suggest kura tu itu army khan nohole Assam Rifle khan te hudile pabo koa nimite moi sathi kunba Assam Rifles te thaka khan kunba ke contact kura tu tai khan tu hesitate kurise. Itia moi khan Indian Army khan inia kuri dise aru moi khan jai kena inia kuria tu appropriate nohoi bula koi kena koa time te moi ene damali hosa kotha koise. Moi apuni khan ke uniforms te convoy te jai kena blood donate kuribi koa nohoi to, hoile bi itu patient tu ekdom urgently lagi ase, to civis pra bi jai na dibi na koa tu tai khan bi jai kena donate kurise. Aru nam sam khan tu oko bahar te ula nai, hoile bi itu blood donor, itu blood type pa pura itu manu tu bi recover hoi kena Oting te jaise koa itu hunise. Itu piche te moi khan bhabi thakise, blood tu itu tribe najane, religion najane, caste, creed khan najane. Itu pura blood tu universal ase. Aru kunba manu jaina ICU te ekdom urgently require ase, 1 unit lagi ase, 4 unit lagi ase, ki koi thake. Aru moi khan tu healthy persons khan tu, moi khan donate na kuri kena blood bank te bi khali hoise koi thake. Itu pura moi khan bhabise Sovima village tu ekta notun step ekta lobo. Itu moi khan tu blood donor village kuribo koi kena. Kile moi khan Naga manu khan tu blood tu khun tu ek drop, dui drop bi giraise koile tu bishi precious, bishi life tu ja nisna enia bhabe. Hoile bi moi khan tu normal human beings khan tu moi khan la blood tu donate kuribi na kuribi, 90 days piche te moi khan la blood tu regenerate kuribole he ase. Itu waste hobole he ase. Aru blood donate kurise koile itu iman drum drum dibi koa nohoi to, itu tai khan doctors khan ahi kena iman he loi, iman loi, itu unit ekta he loi to. To unit itu loa nimite mangso khan khabo lage, kuta gahori khan khabo lage, itu nohoi. Pani olop bishi khabo lage, itu he ase. Aru moi khan blood donate kura tu doctors khan koa moi khan bi hunia bujia la to, itu to moi khan laga toxic bodies khan moi khan la khun te thakile, itu khan detoxify kuri diye, khun te safa kuri diye. Heart patient khan nimite hoile bi, itu to blood, regular blood donate kuri thakise koile to, tai khan laga heart attack laga chances to 70% to komti hoi jai koi. Aru kunba koi itu diabetes khan nimite bi, itu tu khun tu di thaka, itu tu bhal, cholesterol content bi komti hoi jai. Ine advantage bi bishi hunye. Aru moi koa nishina, kunba manu jai kena hospital khan te urgently itu napai kena bi muri thake. To moi khan tu healthy manu khan tu itu donate kuribo lage ho koi kena, moi khan yate Sobima bosti te, moi khan girja khan te bi request kuri kena, apuni khan bi, pastors khan ke koye, apuni khan bi, apuni khan la congregation khan te itu awareness create kuribi na. Service to mankind is service to God. Itu tu moi khan bhabibi na koi kena, moi khan itya Sobima te inika dui tin bar blood donate kuri ase, aru itya November te bi kuribole ase. To moikhan itya chairman la side pra bi huni paishe ki tahan church leaders khan ke, youth leaders khan ke hoile bi koi kene tahan inika awareness spread kuri kena itu piche te hi blood khan donate kurile jai kuishe. To sir, moikhan la ekta curiosity hoile to apni khan civil hospital pra hi manu ahi kena khun khan collect kure kuishe. To ina kura to tahan laga, tahan koa la to kinika ase, dusra localities khan te manu ina dia la dikhi pa ase na, na apni khan dia to tahan to they are finding it rare that inika ekta bosti ra khun iman ina unit dia ase koina? Moi khan Sobima khan to we are privileged that Dimapur Blood Bank, Civil Hospital Blood Bank to moi khan ketia moi khan ina organize kuribole ase koile to tai khan khushi para ahi kena moi khan to ek unit nimite bi lagi thake to, itu para apuni khan 20, 30 jon ina kura to moi khan bishi khushi pai koi kena tai khan bi aru dusra bosti khan te bi koi koise, Sobima khan to ina kuri ase koi kena. Aru itu sal te June 14 ase bola, itu International World Blood Donors Day te moi khan ke invite kurise, jai kena olop testimony dibi koi kena. To we had the privilege of addressing that gathering also. To tai khan bi, dusra bosti khan bi khobor di ase koi kena. And they say they wish that other villages, other colonies also emulate us. We are flattered. We are flattered that they consider like that. Hoile bi itu koa nishina moi khan Naga manu khan sob bi blood donate nakurile tu bahar manu khan ahi kena kuribo nohoi. Aru itu tu koa nishina, age te koa nishina blood tu hoile tribe najane tu, religion najane tu. Hoile bi moi khan blood bank khan tu khotom hoise, khotom hoise, nai, nai he koi thake. Aru Nagaland te tu itu Dimapur, Kohima aru Mokokchung he ase bola. Aru main supply kura tu Nagaland te tu Dimapur pura he ase koi tu. To moi khan yate population bi bishi ase, Dimapur district te, Dimapur Niuland Chumu. Itu pura moi khan yate area pura start kuri kena moi khan awareness sob manu ke bi, bosti dusra khan ke bi koile bhal hobo na ki, itu apuni Hornbill TV khan ke bi request kuri ase. Itu apuni khan tu, you reach out to every nook and cranny of the state. To manu bi huni kena awareness ekta thakibo lage. Blood donation kura tu advantage bi bishi ase, aru satisfaction ekta pai. Moi khan khun dia pura kunba manu ICU te thaki kena recover hoise koa tu, itu tu bishi khushi pai to. Sir, mohan ke kotha kura karne bishi thanks di ase. Aru biswas ase, ahia din khan te dusra villages khan bi apni khan ke sai kena, towns, villages khan bi apni khan ke sai na, ina example loi kena, ina initiative lobo koine biswas ase. To koi dia nishina itu December 4, 2021 Oting incident piche te tahan ina ekta dikhi kena initiative shuru kura to itia tak bi tahan bosti manu khan aru village council pra lead kurine blood khan hoile bi donate kurine ja ase. So far around 100 units khan bi donate kuri dia ase koi ase. Aru tahan Sovima ke blood donation laga bosti laga title to diwole nimite kam kuri kene ja ase. Mohan itu laga update khan hoile bi, follow up khan hoile bi ani thakibo. Aru eneka stories khan bosti khan pra, town khan pra manu khan ke ena bhal example dikha khan la stories khan hoile bi coverage kuri kene apni khan ke ani thakibo. Itia karne iman hobo. Moi reporter Kekresenyo Kehuo with camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima.